Mawrdo mirtsaq saqjaev yur-anr taev-euq baqda mirnae, ngamaf mirtsaq saqjaev-anr soeqlar-eu laer, heugar duqkhanq khanq taq-awr aqyawf-anr bafpanq luf ma. Lavkeuv taq aqyuif aqnyir maernmr yawqha nav khoertav Sanqpaq Miqyaer-awr nawq yaerdawq yaerbof ngamaf yagaq-awr nae, ngamaf mawrdo gaq-anr ngaejawr, yawmuiq jeq yawdaef jeq bipyeuf-awr nae, ghaq bif-eu jeq ngamaf yawdaef daef-eu aryaq lafkhoer ghaq bif-eu jeq bipyeuf lawr. Arle maeqhu paw yamr yashar yawqjeq nav khoertav nawr sheuqghae naeq-aq, Yeqsur Kali tsawrmyanr nae guiqlanq shar ma. Ghoer gaq zaqnyir deuq-or, aqdui-aq Sanqpaq Miqyaer-aq baoq anr-eu Miqyaer mae. Aqdui-aq Sanqpaq Miqyaer-aq daef-eu saflar zir dawv-anr naeq-awr daef saflar zir bif-eu yawsanr aqyawf pyeuf-eu mae. Teubaqda mirnae iqnan ardov gawv aqghoe argawv aqyawf shirtaq-eu hawrmawr mawrdo-aq, aqdui-aq mirtsaq saqjaev yur-anr taev-euq baqda mirnae mirtsaq-anr soeqlar-eu gharduq aqyawf hawrmawr mawrdo aqduimaf gar baf anr taq-euq ma. Teubaqda mirnae larkeuv taq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr kurcawq mawf mir-a. Iqnan aqdui-aq yawdaef daef-eu aryaq lafkhoer, yawdaef daef taf-eu mirtsaq khoertav daef-eu aryaq lafkhoer haw tiq ghaq tirghaq ghaq bif mawf nya. Jarlif sanqbof yawhuiq, Yorhaq sanqbof yawhuiq 11, yawzaq 25. Heudeuq yur nae aqyuif aqnyir deuq nae ghaq yurgeuf ghawqmya uqshoe saqlaq-awq ni ngaeqkeuv dzeur mae lawr ngar hmq aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq bif mawf nya lawr. Yorhaq sanqbof yawhuiq 11 yawzaq 25. Yorhaq sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 25 laer aertaq-euq mae lawr. Aqcir cu ni jawr nae tiqkawv lof-aer narhaq lar ma de lawr. Aqcir cu ni jawr naeqlaf de lawr. Aqcir cu, aqcir cu. Miqyaer dzer dawqkawq yawzeu baw lafkhoer aqcir cu ni jawr nae aqdui ha-anr jawr ngae nuima, nuima taqnyir-awr nae lawr aqduimaf tiqkawv lof-aer narhaq lar jeq pyeuf ma lawr. Yorhaq sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 25 laer aertaq mae lawr. Yeqsur aer-eu, Ngar-aq ghofdaef lar-euq jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq pyeuf-eu ma. Ngaq-anr kharjan-eu tsawrhaq shir-euq khawf daef taef-a jeq lawr. Jarlif heudeuq lafkhoer haw ngaejawr aqdui-aq noeqtmq paq-aer mae aqyuif aqnyir deuq-or. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae yawqjawr, Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf aer-eu, Ngar-aq ghofdaef lar-awr hawr nae daef-eu saflar zir hawq pyeuf-eu ghaq bif-eu ghaq ma laer aer mae. Daef-eu jeq shir-eu jeq dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur lafkhoer javluf-eu mae. Teubaqda mirnae, Yeqsur Kali aqyawf aqdui ha-anr mirtsaq saqjaev yur-awr nae, nawq ngaq-anr taev-euq baqda mirnae, arlawq, nawq ngaq-anr taev-awr, nawq ngaq-anr safdawv-anr naeq-awr nae bidaef-eu taef mae. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur Kali nawq ngaq-anr mirtsaq saqjaev yur-awr taev-awr mawrdo taev naeq-awr nae safdawv-anr naeq-eu taef mae. Saf hmq taef mae zir. Saf-anr hmq jir-euq taf nar, aqdui-aq zir jir-eu mae. Teubaqda mirnae tsawrhaqzaq mirtsaq saqjaev taef-a. Teubaqda mirnae aqdui-aq aqgar daeq-ir aqgar daeqshir-awr ni, tsawrhaqzaq-anr yawjaev yawyaev aqgar ni dovle mae. Aqjeq mirnae nar, Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq saqjaev yur aqdui ha-anr taev-euq baqda mirnae. Teubaqda jarlif lafkhoer uqshoe aertaq-eu, tsawrhaqzaq mirtsaq saqjaev yur taev-euq baqda mirnae, mirtsaq saqjaev yur nae mirtsaq saqjaev-anr mirtsaq-anr ya tsoeq taef-a laer aer-eu mae. Teubaqda mirnae iqnan aqdui-aq mawrdo shir-euq nar, mirtsaq-anr ya bafpanq mae. Tiqdeuq-awr nav keuq-euq, tiqdeuq-awr nav bafpanq mae. Zanr ghawqmya jeq zanr janr jeq jav mae. Aerkhawf aqdui-aq kaq nar, myaqmyaq tiqpav nar bafpanq mae. Teubaqda mirnae aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq daef-eu saflar zir maqanr-eu nar, tiqjeq gardanr maqtsoeq nga laer haw mirtsaq saqjaev taef nga lawr. Teubaqda mirnae, daef-eu saflar zir, zir aqdui ha-eu mawrdo lafkhoer jav-eu khoer aryir huiq nga laer saqlaq deuq ghaq bif-eu mae. Teubaqda mirnae iqnan aqdui ha-eu zir-anr yawkhav khav ya lavsav nga. Saf tsaev-ir-awr zir jir-euq nar shir-eu taef baqda mirnae, mawrdo-aq mirtsaq-anr ya bafpanq, mirtsaq-anr ya duq-ir-awr ya bafdzae-ir-eu baqda mirnae, tiqjeq gardanr maqtsoeq nga mawrdo-aq. Teubaqda mirnae Jarlif uqshoe gui jir-eu Yorhaq sanqbof yawhuiq 11 yawzaq 25-anr aer-eu nar aqjox nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq shir-eu hawr nae, shir-eu ghaq-awq bidaef lar nya, daef saflar hawq bifnya-eu yawsanr ma laer aer-eu baqda mirnae, aqyawf-anr yaghoe taef nga nar, uqshoe saqlaq ghaq bif dzeur mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq garma pyeuf-eu, yawtsaq yawdawr hawr-eu daef saflar yur pyeuf-eu Miqyaer ma laer aer mae. Teubaqda mirnae, iqnan aqghoe argawv aqyawf mawrdo hawrmawr lawnmr-aq mirtsaq saqjaev yur taev-euq baqda mirnae, aqyawf mirtsaq-anr ya tsoeq-eu mae, ya tsoeq yaf-eu mae. Aerkhawf daef saflar zir nar, Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf aer-eu, aqyawf-aq zir bif-eu yawsanr, bidaef lar-eu hawr-eu, daef-eu saflar zir gha-eu saflar aqyawf ma laer aer-eu mae. Teubaqda mirnae iqnan noeqtmq mir-a. Daefzaq-eu deuq aqyuif aqnyir zaq miqzaq oeqpaq oeqma hawr nae, aqyuif aqtsu aqyawf paeq-anr taf-eu, aqghoe paeq nae taf-eu yawqghaq navluf-anr anr-eu ghaq bif mawf mir-a. Tiq ghaq tirghaq ghoer-eu gaq jeq anr nae, tiq ghaq tirghaq cawba cawba ngaeqghae ngaeqghae-aer, noeqmawr noeqmawr noeqkeuv noeqkeuv-aer daef-awq. Aqjeq mirnae nar dzeurlar-awq, aqghoe aqyawf nae shaq-eu jeq, aqyawf nae mr maeq-eu jeq, aqyawf nae daef maeq-eu jeq, iqnan aqyawf-aq aryaq jir-awr nae, daef-eu saflar Miqyaer yurkhof-euq baqda mirnae aqyawf mawrdo, aqyawf hawrmawr gar ya bafpanq mae. Teubaqda mirnae heu nar, aqdui ha bi noeqmawr-eu jeq, bi noeqkeuv-eu jeq, aqdui ha aqda, aqdui ha aqghoe aqmuiq heugar duq ma laer bi noeqkeuv-eu aryamq taef mae. Iqnan taf nar nymr taf nar, aqyawf mirtsaq khoertav daef daef-eu jir-euq mae. Aqyawf noeqkeuv-awr noeqmawr nae, aqyawf-euq yawmuiq dzae-anr aqdui-aq jaceuq kar-eu. Teubaqda mirnae, iqnan-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq saqjaev yur-awr aqdui-anr taev-euq baqda mirnae, aqyawf daef-eu saflar zir aqyawf yurkhof-eu baqda mirnae, aqyawf-euq mawrdo tiqnan parya ghofdaef lar-eu mae. Aqyawf mawrdo parlar-awr, zir yawshuif maqbuf maqtser-ir nya-eu, maqcawv-ir nya-eu, maqbuf-ir nya-eu mawrdo yawshuif tiqpov pyeuflar-awr nae, Aqda Miqyaer jawrgar yajawr-eu mae. Teubaqda mirnae shirnya mawrdo-aq buf-ir tser-ir nya-eu mae. Aerkhawf ni, Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar ghofler ngaejawr, maqbuf maqtser-ir nya-eu, maqcawv-ir nya-eu, mqmaq maqbyav zarzir-eu daef mirkhanq-anr Aqda Miqyaer jawrgar aqdui-aq tiqkawv lof-aer ya ghofler-eu hmq-anr noeqtmq kar-eu. Teubaqda mirnae daef yadeuq yawqha navluf ghaq bifmawf mir-a. Arlawq aqdui-aq laejae laejae-aer Yeqsur Kali-euq garma-anr Miqyaer-anr pov, Miqyaer-anr povmawr-eu tsawrhaq daef-eu saflar zir za, Miqyaer-euq povmawr-eu tsawrhaq yawtsaq yawdawr Miqyaer lafkhoer jav mae. Teubaqda mirnae yawkhav kar laejae kar-eu laer kurtaq mae. Iqnan arsaq saq-aer ya lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Kali nawq ngaq mirtsaq yur saqjaev yur taef-euq baqda mirnae, mirtsaq-anr tsoeq yaf-ar lafkhoer arma. Teubaqda mirnae aqghoe yawqghaq gar bafpanq yaf kar-eu lawq. Keuvle tiqpov car ma lawq. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, iqnan aqghoe argawr aqyawf, nawr aqyawf-anr zir yurkhof-eu baqda mirnae, aqyawf-euq hawrmawr mawrdo-aq mirtsaq saqjaev yur-awr taef-euq baqda mirnae, mirtsaq-anr tsoeq yaf-eu ma. Aqda Miqyaer-or, larkeuv taq-euq aqyuif aqnyir, aqyawf-euq miqzaq, aqyawf-euq zaq, aqyawf-euq aqghoe aqmuiq yawqghaq nav khoertav khawf Miqyaer-or, aqyawfmaf-anr ghaq bif-awr nae, nuima cawv-eu jeq daq bipyeuf, aerkhawf laqkhaq caer jeq bipyeuf-awr, ngamaf mawrdo hawrmawr-aq mirtsaq ya tsoeq yaf ma laer-aq, daef-eu saflar zir bif-eu yawsanr Miqyaer nga laer siqduq nya-awr nae ngamaf noeqtmq gar zani, iqnan yawqghaq nav lafkhoer tav nawr nuima-anr saqdaef saqnar nar nuima dawv-anr naeq laf. Miqyaer-or, iqnan aqyawf-euq mawrdo mirtsaq par tsanr tsanr dawqkhanq-anr gar ngamaf duq yaf-ar ya lafkhoer, aqyawf-anr noeqmawr-eu noeqkeuv gharduq heugar duq yaf ma. Aerkhawf tiqnan-aq, mqmaq maqbyav zarzir yadzoer le-eu yamawr le-eu Aqda Miqyaer-anr mirkhanq-anr ngamaf yamawr ma laer jan ma. Teubaqda mirnae, iqnan aqyawf hawrmawr mawrdo gar bafpanq yaf-ar ya lafkhoer, yawqjeq nav nawq-anr naeq ma. Miqyaer-or, ngamaf mr-eu shar jeq yawqjeq nav khoertav nawr sheuqghae bosav naeq-aq, Yeqsur Kali tsawrmyanr nae guiqlanq shar ma.